Santo. Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king katlung aldo ning kekatamung pamagsadya king kapiestan kang San Nicolas de Tolentino. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari puring labi ku. Ban igkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. O Dios ko, sumaup ka pu kanaku. Ginu ko, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Ligaya king Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Kapanisian. Itamu ngan pu. O Dios ko, atiu ku king malmung arapan, makabalut kaladua ku king matuling nang musing ning kakung kasalanan. E mu ku matampang pakiramdaman, at e mu ku sukat saupan, dapot nu ku painturu, Dios ko, nune keka. Ika ausan mu naman ing makasalanan. King uli ku, peparakil me king kekang mal a Anak ing lalung mapait a kamatayan. Wa pu, uli ning kasalanan ding tau, mete ya i Jesucristo king krus. At uli ning pamanalig ku king lasa na at kamatayan ding bugtung mung Anak, at king pamamilatan ning mapagmalang San Nicolas de Tolentino, dururup kung pasibayu king malmung arapan at manyawad kung kapatawaran king dakal kung kasalanan. Kayantabe na ning matibe kung pamagnasang e na mikasalang pasibayu. O Dios ko, pakiramdaman mu ku at tanggapan mu kung pasibayu king arapan mu. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang San Nicolas. Itamu ngan pu. O maligayang San Nicolas de Tolentino, a king kapamilatan ning tinape mala, dakalan taung kinayap. Iyaduan ku ampong papagdatila keka, ing mamilatan kasaka ku king Dios, ba kung tanggapan ing kapaldanan ning kaladua kung mibalut king matuling nang pandung ning pikasaman mung pamikasala. Dururup ku pu keka king kapamilatan niting Triduo, ban king uli ning masikanan mung kasaupan, pakiramdaman ning Dios iting kanakung karalungan. Ipanigapu ku pung yaduan keka, ing tanggapan mu ku lalam ning kekang kalingunan, at pakiabutan mu kanaku king Dios ing kapatawaran king kasalanan ku, pati na ing grasyang kailangan ku king kanakung kaladua't katawan. E mu sa pu sasakwil iting karalungan ku, maligayang santo, nune nayunan mu sa pu't apianan, at saupan mu ku king bie iti, at king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king katlung aldo. Itamu ngan pu. Ibpang alang angga, e matating sibul a panibatan ning lugud at pakalulu. Ampat mung pisiag mu king banal at makapaldan, ing ipanalangin la king Dios ding kaladua king purgatoryo, ban apatawad karela ing utang dang dusa keka, pauli ning kasalanan da. King lubus a kapakumbaban, idaraun ku pu keka ing panalangin, pamagpenitensya, pamaglimus, at pamidaun king mal a banal a sakripisyu ning misang dinaun nang peparikil king ikanono ding kaladua, ding kalulung kaladua king purgatoryo, ning alipan mu at malingap kung patulunan i San Nicolas de Tolentino. Layun kung ipanigapu ing miligtas la sa at mayangu detang kalulung kaladua king purgatoryo, ketang kasakitan a daralanan da, Uli ning utang dang dusa, pauli ning kasalanan da. Ibie mu naman sa pu ing pakalulu mu kening kaladua ku, at ikabus me pa, ikabus me ing pangayalipan na king demonyo. Apdaptan mu sa ing apakirasan na kagum detang mapalad a kaladua, king alang anggang tula karing banua. Yana sa. King katahimikan aduan tamu ing grasyang buri tang nabangnan kaniting Triduo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yana sa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yana sa. Pamupus a panalangin. Itamu ngan pu. O maligayang San Nicolas, mayubu rang santungan ding maliligalig, simpanan king e pabilang a mala, mayupayang karinan, a nung nu ya mayakit ing panulu ning karadua't katawan. Batbat ding erehiyas, alagad nang talapanaral ning Dios, tula at santungan ding kekang debotos. Piyayalimbawanan king pamagpenitensya, salamin a lusuk king kalinisan, api ning kapalsintan king Dios. Itangad mu ring mata mu kening kaklis manyawad king kekang pakalulu. Dinan me pung sikanan lumaban king kasalanan, tetagan ba neng e asupil ning demonyong mapamiraya. Kasian me pu kabang mabie ya keti king yatu. Kanita, king katataulian, malyari yang makikasi keka, king tulang pakasautan mu king banua. Yana sa. Maligayang San Nicolas de Tolentino, panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala rin king kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Triduo kang San Nicolas de Tolentino, Mass sponsor, Lilia Borromeo and family. Pasalamat da ding makatuki, Antonio Ocampo and family, Monica Tumang and family. Birthday Thanksgiving, Father Mario Sol Gabriel, Federico Pabustan, Speedy Recovery, Angelo Bonus, and Bel Trinidad. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Monsignor Rustico, Father Erwin, Father Lorenzo, Emmanuel, Domingo Senior, Felix Berto Senior, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Emerita, Milagros, Romero, Rolando, at Teresita. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Ikang piuma ning kabanalan, kekang bakas sukat mi yang tutian. King dalan ika sa magpalino, San Nicolas de Tolentino. Kekang bie tune yang mamanina, king lugud at kayapang managyang, ing Dios yang titula panakan, dingwanan maging keyang alagad. Ikang piuma ning kabanalan, kekang bakas sukat mi ngang tukian. King dalan ika sa magpalino, San Nicolas de Tolentino. Ing sadunang ating misasakitan, ika ing karelang lalapitan, ing tinape mung noble at tanda, ing kapaldanan ning mayupaya. Ikang piuma ning kabanalan, kekang bakas sukat mi ngang tukian. King dalan ika sa magpalino, San Nicolas de Tolentino. King dalan ika sa magpalino, San Nicolas de Tolentino. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu, morning, morning. Mayap a yabak pu, Among. At kaybat tamu pung pegmasusyan ing piyesta tamu, king mabilug a lalawigan Kapampangan, ing piyesta ning Virgen de los Remedios, kekatamu naman ngening ume nang pagselebran mu naman, metung pang piyesta bukas, ne, ing piyesta nang Apung Kulas, melakwan ne pala keni Apung Kulas, ne. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan ta na pa at pagsisian ding kasalanan tamu, tanyaran ta pa mu ing lunus na kapatawaran ning Dios. Ika ing sukat ming pagsadyan king kapupusan ning bie mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing magsadyang maragul a ablas karing matulang daralan kasakitan alang-alang keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing mamatula karing tatangis, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ning sablang lunus, ala ming likat pakibatan ing kekang balayan king keyang kasakitan. Pasalamatan ming kekang ganaka, at aduan ming ikabus mu kami king sablang dewakan, ban asuyuan da ka king tula karing sablang aldo ning bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Tungkul naman karing e talasawa, ala kung tinggap a kautusan ibat king Ginu. Dapot ibie ku ing pamalak ku, antimong karapat-dapat a apanaligan yu, pauli ning lunus na ning Dios. Uli na ning kasalukuyan a kagutgutan, isipan ku king manatili ya ing tau king sadya nang kabilian. Atin kang asawa? Nung atin, e mu sisisian ing pamakiasawa mu. Ala kang asawa? Nung ala, e na ka lalawe pang maging asawa mu. Dapot nung makiasawa ka, e ka dinapat pamikasala, at nung ing dalaga makiasawa ya, e ya naman dinapat pamikasala. Dapot lalu kung buri nung aligtas da kayu karing aldo-aldo problema na ning bie talasawa. Kapatad, iti ya ing buri kung sabian, ditak na ing oras a makatagan. At manibat ngeni, sukat lang mibiebie antimong e talasawa ring talasawang lalaki. Detang manangis antimong e manangis, detang matula antimong e matula, detang manyali antimong e ra bandi ing seli ra, detang negosyante antimong alang pansing king negosyu ra. Uling iting yatu king kabilyan na ngeni, e ne magluat. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu ing kakung amanu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu, kekang kamag-anak at kabalen, keka no ngan kalingwan, bustan ing leguan mung tagle, yang pagnasan ning Ari, ya ing Ginu mu, inya pamintuan me. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Ing prinsesang king palasyu manuknangan, ala yang kapara king keyang leguan, ing imala nang susulud, megawa king gintung sinulad, king malagu nang susulud a imalan, makanyan de king ari tayran, alalayan de ring keyang damas, a miyarap mu naman king aring marangal. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Miras la kambe ning tula at saya, at dela no king palasyu ning ari. Ring anak mung lalaki karing pipumpunan mu ilang manalili, gawan mu lang mamuntukan a miral king meto ketawan. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia, alleluia. Oh, alleluia. Oh, alleluia. Alleluia. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning anak mu. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Linabe na lang Jesus ding kayang alagad at ngana, Mapalad kayu, ikayung pakakalulu, uling kekayu ya ing kayarian ning Dios. Mapalad kayu, ikayung danupan ngeni. Uling pakabsian na kayu. Mapalad kayu, ikayung tatangis ngeni. Uling mipamatulan kayu. Mapalad kayu nung pikasaman da kayu isakwil at pamakarinayan at panyabianan marok king uli na ning Anak ning Tau. Tumula kayu, potang mapalyari nita, at magsaya kayu. Uling maragul ing ablas a makapanaya kekayu karing banua. Makanyan kabud ing depatan da ring karelang pipumpunan karing propeta. Dapot kalulu na kayu, ikayung mabandi ngeni. Tikman yu ne ing kanawan. Kalulu na kayu, ikayung ating labis-labis a pagkabie. Muling dumanup kayu. Kalulu na kayu, ikayung sagasagagak king tula, uling tumangis kayu. Kalulu na kayu, ikayung pupurian da ring tau, uling makanyan mu naman ing pamipuring depat da ring pipumpunan da karing e tutung propeta. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilia. Morning, morning pu, pasibayu. Good morning pu, Among. Medyo, kung minsan po, mahirap yata yung tumatanda, no? Maraming nararamdaman. Halimbawa, itong salamin, no? Nangailangan ka ng mga reading glasses. Meron pa akong magic, oh, no? Sabi, nakakatulong daw sa ano to, sa paglaban sa COVID. Siyempre po, pag maganyan, gagawin ng lahat, no, para maiwasan ang anumang sakit. Tapos pag tumatanda, eh, marami nang masakit na mga bukong-bukong. Si Jonathan po, eh, meron yatang arthritis ngayon, no? Namamaga yung kaliwang kamay niya. Kaya tumatanda na rin. Meron ng arthritis, no? Ako po, yung mga tuhod ko, no? Dati, wala naman akong brace pag naglalaro. Ngayon, meron ng knee brace, no? Pero may maganda pa naman pong binubunga at nagagawa ng pagiging senior. Pag naging senior ka, actually po, excited akong maging senior, yung 60. Buti pa yung iba kong mga kaklaseng pare, meron nang magsi-60. May nag-60 na ngayon. Magsi-60 ngayon. Si Father Bong kahapon po nag-60 na. Yung ibang mga klase ko, susunod niyan. Pero ako, medyo meron pang ilang mga taon. Masarap pong maging senior dito sa Pilipinas kasi meron kayong 20% discount. Tapos meron pang 12% na tatanggalin yung VAT, no? Tapos meron kayong special privilege sa mga pilahan, meron kayong special lane, no? Kahit nasa mga restaurant, kahit sa McDo lang, eh, merong pang PWD at saka senior citizen, no? At dito sa SM, alam ko po, libre ng sine yung mga residents ng San Fernando, tsaka siguro Mexico, kasi Mexico to eh. Yung Angeles po, libre ng sine. Kaya lang pag Monday lang yata. Diyan sa mga sinehan sa Angeles. Kaya masarap maging senior. Mayroong mga privileges. Katapos, alam ko po, pag sa mga buses at sa trains, mayroon designated seats para sa mga matatanda. Na, kahit na sa mga PWD, yung mga may kapansanan, kasi same, ano sila eh, same privileges ang binibigay, no? Tayo naman po, sa isang taong o Pilipinong naturuan, pag meron naman talaga tayong nakita mga PWD o matanda dyan sa mga sasakyan, bus or train, ito lang ibibigay mo sa kanilang upuan kahit hindi designated sa kanila. Parang nandun sa puso natin ang dapat isaalang-alang ang kalagayan nitong kapatid natin. At napakaganda po niyang ganyan, na yung mga may ganyang sitwasyon at kalagayan, eh, ating silang inaalala, no? At sila'y inuuna ang kanilang pangangailangan. Actually po, kahit sa mga kalamidad, pag may kalamidad, baha, inuuna yung mga matatanda at mga batang mahina. At ang ganda po ng ganyang, ano, ang ganyang mga ginagawa ng lipunan o ng mga mamamayan, no? Inuuna yung mga mahihina, no? Binibigyan sila ng special treatment, no? In a just society, in a just government, kung ito'y tunay at tapat sa kanyang tungkulin. Alam niya kung sino yung unang paglilingkuran, na kung sino yung tunay na natutulungan, na kung ito'y tunay na mabuti at tapat na lipunan at gobyerno. Kaya masasabi nating mapapalad ang mga mahihina, mapapalad ang mga matatanda, mapapalad ang mga mahihirap, kasi inuuna sila. Sila ang focus ng tulong, ng atensyon, ng pamahalaan, ng mga taong may mabuting kalooban. Ito po ang sinasabi nitong ating ebanghelyo ngayon, kung bakit mapapalad itong nakikita nating dito, eh, silang mas kawawa, mahihirap, umiiyak, ano ba? Gutom, o bakit sila uunahin ng Diyos? Bakit sila mapalad? Kasi sila din ang uunahin tutulungan ng Diyos. Sila rin ang unang aatensyonan ng Diyos. Ang Diyos ay pagmamahal, at hindi niya matitiis na makikita ang mga nilikha niya, ang tao lalo-lalo na. At sa tao, yung nasa mahirap na kalagayan, hindi niya matitiis na ito'y hindi niya tulungan at atensyonan. Tandaan po natin, ang pagmamahal ng Diyos, ang awa ng Diyos, kaya siya'y nakipamahay sa atin, naging isa sa atin sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Kasi God is just pure love. At alam niya kung sino ang unang dapat to shower with love, no? Yung paulanan, paulanan ng pagmamahal at atensyon. Kaya alam niya po, pag tayo'y hirap na hirap, pag tayo'y punong-puno ng mga pabigat sa ating buhay, asahan mo, ang Diyos na yan, ang siyang unang tutulong at gagawa ng paraan para maibsan ang ating kahirapan. Sa pandemya pong ito, ganyan ako naniniwala. Hindi tayo matitiis ng Diyos. Hindi niya matitiis ang tao'y nahihirapan. Siya mismo ang gagawa at gagawa ng paraan para magtapos ang anumang nagpapahirap sa kanyang mga minamahal. Kaya di po ba yan ang nasabi ni San Pablo? No, "It is when I am weak, then I am strong." Bakit na niya sabi yan? Kasi pag mahina tayo, napapalambot natin ang puso ng Diyos. Kaagad-agad tutulungan tayo. Kaya nagiging malakas tayo kasi nakasandal tayo sa makapangyarihang Diyos. Siyempre po, ang hamon sa atin, ang hamon sa atin yan, kung tayo'y tunay na maka-Diyos, di ba, yan din dapat ang ating gagawin. Kung nasa puso natin ang Diyos, di ba dapat yan din ang ating isabuhay? Na sa ating buhay, tunay tayong magkaroon ng puso at damdamin para sa mga mahihirap, para sa mga naghihirap. Sila ang tunay nating unang aatensyonan. Kaya yan po ang ating idalangin. Sana yung ating mga namumuno sa ating pamahalaan, eh, magkaroon talaga ng ganyang pusong tulad ng sa Diyos. At tayo dito sa Pilipinas, sana manumbalik kasi ngayon po, eh, sa mga kabataan parang nawawala yung paggalang, pag-asikaso sa mga may kapansanan at matatanda. Nawa'y manumbalik itong puso para sa mga mahirap at para sa mga may kapansanan. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At bilang isang bayan na minamahal ng Diyos at di niya matiis Ang hirap na ito'y kanyang dinadanasan. Atin ngayon idulog sa kanya ang ating mga kahilingan at pangangailangan. Sabihin natin, "Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi." Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing relihiyosu mabilug a yatu, bibie la sana agpang king ebanghelyu, at apakit da king e malyaring ibayu ing yatu, nung e makayantabe ing espiritu ning kanuanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang pamilyang Kristiana, mie la sana kambe ning espiritu ning lugud, kagalangan at kayapan a pilubluban, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kekatang laiko, aluban da sa at abayu ing makayamarang kaayusan king sablang bage kapamilatan ning espiritu ning ebanghelyu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngan makatipun keti, king espiritu ning pangamisyuneru, apakilala taya sana i Kristo at ayatad ing lugud na karing kekatang kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, yatyat me sana ing mapanyaup mung gamat kekami, ikeng tapat mung balayan. Pagdulapan da ka sa king mabilug ming pusu, maging karapat-dapat ke sanang tanggap king aduan ming mipmung kapakumbaban, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Malu kami ngan kabilyan, ing kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ing kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binie me kekami ing kabubugtungan mung Anak, ban ikabus na kami king kamatayan at king balang dewakan. Mitmung pakalulu me sanang tanggapan iting sakripisyu ning kapasalamatan, king pamangabus mu kekami king sablang kaligaligan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka ing lelangan ning tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan sasamba arapan mu, ing siwala mi makisanmetung sana king karela. Kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inyang ini gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, la nang talasuyu mung i Among Rusty at Herwin, kambe nang Domingo Senior, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan a lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayu pung wagan ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pag-ibig ang siyang bumuka sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Katawan ng Kristo. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumako sa mga pusong uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Kareng pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, kapamilatan niting tinape ning bie, kakabus mi ing kekang balayan king upaya ning kasalanan at king lugud mu, babayu mu ing karelang sikanan. Saupan mu kaming alang patanat sumulung king kapanayan ning alang anggang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tana, luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. King dala mi kasang magpalino, Po salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. Apung Piseng, ing kekayung face shield. Face shield. Ayan. Okay lang. Bukas.